Tafsir Al-Azhar, karya Profesor Dr. Hamka, ayat 38 hingga ayat 41 daripada surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma min ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. Ayat 38. Dan tidaklah ada satu pun dari binatang di bumi, dan tidak pula satu pun yang terbang dengan kedua sayapnya, melainkan adalah mereka itu umat-umat seperti kamu. Tidak ada yang kami luputkan di dalam kitab sesuatu pun. Kemudian kepada Tuhan mereka lah mereka akan dikumpulkan. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. Ayat 39. Dan orang-orang yang telah mendustakan ayat-ayat kami itu adalah tuli dan bisu di dalam berbagai kegelapan. Barang siapa yang Allah dikehendaki, nescaya akan dia sesatkan dia. Dan barang siapa yang dia kehendaki, akan dia jadikan dia di atas jalan yang lurus. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين. Ayat 40. Katakanlah, cubalah kabarkan kepadaku, jika datang kepada kamu azab Allah, atau datang kepada kamu kiamat, apakah kepada yang selain Allah kamu akan menyeru, jika memang kamu orang-orang yang benar? بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. Ayat 41. Bahkan dialah yang kamu seru, maka dialah yang akan melepaskan apa yang kamu mohonkan kepadanya itu, jika dia kehendaki, dan akan lupalah kamu kepada apa yang kamu persekutukan itu. Di ayat yang lalu telah diterangkan bahawa mereka mencuba meminta suatu ayat atau mukjizat. Maka diterangkan bahawa Allah sanggup mengadakan mukjizat itu. Tetapi mukjizat hanya akan diberi Allah kalau dia diminta semata-mata menguatkan iman,
sebagaimana Hawari meminta mukjizat kepada Isa, dikirimi hidangan oleh Allah dengan pertaraan Al-Masih. Dan mukjizat seperti ini pun berkali-kali kejadian pada Nabi Muhammad SAW. Sebagai telah kita ketahui, mengalir air diminum orang sebanyak 1,200 orang dari dalam timba dan dicecahkan tangan ke dalamnya, atau berjalan di dalam udara panas terik selalu dilindungi awan, atau batu-batu kerikil kedengaran mengucapkan tasbih selama dalam tangan beliau. Tetapi mukjizat yang dituntut kerana hendak menguji tidaklah akan dikabulkan Allah, kerana akan menambah celaka mereka saja. Sebab sesudah mukjizat datang, tidak juga mereka akan beriman. Maka adanya mukjizat atau tidak adanya mukjizat adalah terpulang kepada semata-mata kebijaksanaan Allah. Kebijaksanaan Allah itu bukan saja meliputi manusia yang mukallaf ini, bahkan binatang-binatang dan burung-burung pun diatur oleh Allah dengan kebijaksanaannya juga. Dan tidaklah ada satu pun dari binatang di bumi, dan tidak pula satu pun yang terbang dengan kedua sayapnya, melainkan adalah mereka itu umat-umat seperti kamu. Pangkal ayat 38. Binatang kita ambil erti dari kalimat bahasa Arab yang tertulis dalam ayat ini ialah dabbatin, iaitu yang asal dari dabbatin ialah merangkak, menjalar, melangkah. Maka segala yang merangkak, menjalar dan melangkah di atas bumi, baik dengan 2 kaki atau 4 kaki, atau menjalar seperti ular, atau dengan 40 kaki seperti lipan, atau beratus-ratus kaki seperti berbagai-bagai ulat, semuanya itu bernama dabbatin. Dalam surah 24 An-Nur ayat 45 disebutkanlah segala golongan binatang itu, termasuk yang menjalar dengan perutnya. Kemudian di dalam ayat disebut ta'ir, kita artikan yang terbang. Maka segala yang terbang dengan sayap ialah semacam unggas dan burung, termasuk juga kekelawar, kalung dan kubin, termasuk capung lalat, nyamuk, lebah, kupu-kupu dan lain-lain. Meskipun dalam ayat ini tidak dimasukkan ikan yang di dalam laut, bukanlah bererti bahawa ikan tidak berumat-umat sebagai manusia pula. Nescaya ikan pun berumat-umat pula, kerana pada ikan ada pula redai insan buat terbang di dalam air itu, dan ada pula yang melata merangkak di dasar laut. Maka semua binatang yang berjalan di bumi dan segala yang bersayap terbang di udara, kata ayat ini semuanya adalah umat-umat seperti kamu pula. Kalau kamu manusia berumat-umat, berpuak-puak dan diurus hidupnya oleh Allah, binatang-binatang dan segala yang bersayap buat terbang itu pun berumat-umat, berpuak-puak pula. Nenek moyang kita meninggalkan beberapa pepatah yang sesuai dengan ayat ini seumpamanya: lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Atau pepatah, sedangkan beruk di rimba lagi ada berketua-ketua, kononlah kita manusia. Atau pepatah, sebuah lesung, seekor ayam gedungnya. Dengan ayat ini, Allah menyatakan bahawa bukan saja manusia, bahkan binatang-binatang dan burung-burung pun dijadikan Allah berumat-umat, berkelompok-kelompok dengan kata-kata binatang. Terkumpullah segala jenis binatang, baik binatang berkaki 4 yang melata sebagai ular, ulat-ulat dan serangga. Dengan kata yang terbang, terkumpullah segala yang bersayap. Satu macam binatang yang berkaki 4 saja terbagi kepada berpuluh, bahkan beratus macam, seumpamanya singa, beruang, gajah, harimau yang dimasukkan kepada yang liar, dan kambing, unta, kerbau, sapi yang dimasukkan kepada yang jinak. Jenis kera atau beruk berbagai pula kepada berbagai kelompok, seumpamanya kera, beruk, monyet, siamang, ongko, cigak, pukang, orang utan dan gorila. Semuanya masih jenis beruk, padahal dia telah berbagi pula kepada berbagai kelompok.
Kemudian dilihat pula gajah yang selalu berjalan bersama dengan rombongan. Unta yang kita ketahui adalah dua macam, iaitu yang satu saja monggo, iaitu pomok punggungnya yang sebagai yang terdapat di tanah Arab, dan ada pula monggo di punggungnya, iaitu dua buah sebagai yang terdapat di Tiongkok. Kemudian didapati bangsa jenis semut yang beratus-ratus pula kelompoknya. Malahan ada semut yang sanggup membuat bangunan lubang perlindungan yang lebih sangat menakjubkan kerana sangat baik perlengkapannya, mempunyai bilik-bilik, mempunyai gudang persediaan makanan di musim dingin, mempunyai air condition, pengatur udara, mempunyai penyelidik, sehingga dalam sebentar waktu saja satu senduk gula dapat dikerumuni beribu-ribu semut. Sebab setelah seekor penyelidik tahu, dia pun segera memberi laporan kepada temannya. Malahan menurut penyelidikan ahli-ahli serangga semut, itu pun mengenai peperangan, penyerbuan, penaklukan. Mana yang kalah dijadikan budak oleh yang menang, disuruh mengangkut barang-barang keperluan. Dan terkenal pula semut marabunta yang kalau mengganas bisa memakan orang. Apatah lagi dunia lebah yang menurut hasil penyelidikan indah satu macam serangga yang mempunyai kelompok kehidupan yang sangat teratur dan dapat menghasilkan madu yang sangat manis dan menjadi obat bagi manusia. Belum pula dibicarakan macam-macam burung. Sumpahnya burung yang pindah dari kutub utara ke kutub selatan pada musim-musim yang berombong-rombongan dari lautan yang jauh sekali, dan telurnya saja yang dipungut oleh pemelihara ikan banding di Jawa Timur untuk ditetaskan dan dibesarkan. Kemudian itu tertarik pula minat ahli-ahli kepada binatang komodo yang di seluruh dunia ini hanya ada di Pulau Komodo di Nusa Tenggara. Di zaman purbakala, filosof India yang terkenal bernama Baidaba telah mengarang cerita berjudul Pancatantra atau Pancatanderan, yang lebih terkenal lagi dengan nama Hikayah Kalilah dan Damimah, penuh kias dan ibarat untuk mengajar manusia siasat dan hidup dengan memakai percakapan binatang-binatang. Di dalam Al-Quran sendiri pun diceritakan tentang burung Hud yang bercakap dengan Nabi Sulaiman, dan tentang Nabi Sulaiman yang memahami percakapan semut. Dan di zaman sekarang ahli-ahli pun menumpahkan perhatian ke jurusan kehidupan binatang, sampai Rudyard Kipling, pujangga Inggris yang terkenal, mengarang sebuah buku bernama Mowgli, Anak Rimba, mengisahkan kehidupan binatang di India. Minat manusia kepada kehidupan binatang timbul sehingga di kota-kota besar seluruh dunia diadakan orang kebun binatang, atau dapat diperhatikan kehidupan binatang itu dari dekat. Inilah yang dimaksudkan oleh ayat ini, bahawasanya bukan manusia saja yang hidup berumat-umat, bahkan binatang-binatang dengan segala jenisnya, dan burung-burung dengan segala penerbangannya. Semuanya itu pun berumat-umat seperti kamu juga. Dijamin juga hidupnya oleh Allah dengan peraturan dan daya hidupnya sendiri-sendiri pula. Bahkan sampai kepada kuman-kuman yang sangat halus. Bahkan kalau satu kelompok tikus mengganas, maka hidup manusia sendiri pun dapat terancam. Sehingga di pertengahan tahun 1965 di Kerawang, dengan bantuan pemerintah sendiri, terpaksa berperang hebat dengan tikus-tikus sehingga dapat dimusnahkan dalam tempoh 2 bulan tidak kurang dari 7 juta ekor tikus. Dan bahaya belalang di Timur Tengah dan di Afrika terpaksa diperangi dengan memakai pesawat udara. Ini semua menunjukkan bahawa segala jenis binatang dan segala jenis yang terbang itu pun ditakdirkan Allah berumat-umat seperti manusia juga. Tidak ada yang kamu luputkan di dalam kitab sesuatu pun. Artinya sejak dari jenis yang merangkak, menjalar, melata, merayap, berjalan dan melangkah di bumi, sampai kepada segala jenis yang terbang di udara, tidak ada yang di luar daripada catatan Allah Ta'ala. Semua ada dalam catatan Allah, sehingga mereka pun bisa hidup dan semua disediakan rezekinya. Kemudian kepada Tuhan mereka lah
mereka akan dikumpulkan. Hujung ayat 38. Menurut Ibnu Abbas, erti bahawa mereka semuanya akan dikumpulkan belaka pada Allah ialah bahawa semuanya akan mati. Dengan mati ertinya sudah terkumpul, kembali pulang kepada Allah. Sayyid Al-Alusi dalam tafsirnya Ruhi Ma'ani menjelaskan maksud penafsiran Ibnu Abbas itu. Ayat ini mengatakan bahawa mereka akan dikumpulkan, iaitu sebagai kiasan dari maut. Sebab dalam sebuah hadis telah disebutkan bahawa apabila seseorang telah mati, maka berdirilah kiamatnya. Maka maksud dikumpulkan dalam ayat ini bukanlah dibangkitkan dari suatu tempat ke tempat yang lain, tetapi menurut Rakib, ahli bahasa, kalimah hasyar yang bererti dikumpulkan itu ialah mengeluarkan satu kelompok jamaah dari tempat kehidupannya atau dari tempat kediamannya. Sebab itu, maka bukan saja binatang-binatang dan burung-burung dikumpulkan dengan mati, bahkan akan dikumpul lagi di padang mahsyar sebagai manusia juga. Demikian Rakib. Dalam hadis-hadis pun banyak kedapatan sabda Rasulullah SAW bahawa binatang-binatang itu memang berumat-umat. Cubalah perhatikan kembali penafsiran kita tentang rahmat Allah yang meliputi seluruh alam pada ayat 12 di atas tadi. Di antaranya tentang hadis-hadis yang menceritakan seorang Rasulullah digigit semut, lalu dibakarnya sarang semut itu, maka datanglah satu wahyu dari Allah menegur Nabi itu dan mengatakan bahawa engkau telah membakar suatu umat yang tengah bertasbih kepada Allah. Dan satu hadis yang dirawikan oleh Baihaqi bahawa Rasulullah SAW tidak senang kepada seorang yang suka menganiaya binatang. Hendaklah kasihan kepadanya, jangan dipukuli dengan kebencian binatang kenderaan kamu, sebab kelalaianmu kepada binatang itu pun akan diperhitungkan di hadapan Allah kelak di akhirat. Dan ada pula hadis sahih yang dirawikan oleh An-Nasa'i dan Al-Hakim bahawa orang yang memanah binatang-binatang kecil hanya sebagai main-main sehingga burung-burung itu mati, bukan menurut haknya, akan dituntut pula oleh Allah di hari kiamat. Yang dimaksudkan dengan haknya itu ialah buat dimakan. Dan hadis sahih pula yang dirawikan oleh An-Nasa'i dan Ibnu Hibban, supaya kalau penyembelih binatang hendaklah dengan sebaik-baik penyembelihan, artinya dengan yang tajam sehingga binatang itu tidak lama menderita, sebagaimana telah ditafsirkan dalam surah Al-Ma'idah ayat 3 tentang penyembelihan. Dan hadis yang lain menyatakan berdosa besar seorang perempuan yang mengurung kucingnya sehingga kucing itu mati kelaparan. Dan hadis sahih yang lain pula diberikan pujian bahawa akan diampuni dosa orang yang menolong mengambil air dengan sepatunya sendiri untuk anjing yang hampir mati kehausan. Dan dicela keras oleh Rasulullah SAW seorang yang memelihara seekor unta dan telah banyak unta itu berjasa kepadanya, tapi oleh kerana unta itu telah tua, dia bermaksud hendak menyembelihnya. Lalu unta itu lari melindungkan diri kepada Rasulullah, lalu diperlindungi oleh beliau, sehingga binatang pun diberi Allah naluri mengetahui bahawa Rasulullah SAW adalah sangat mengasihi binatang. Dan beliau tertawakan kesalahan berfikir dari seorang perempuan yang bernazar hendak menyembelih untanya lalu menjamu orang dengan dia, sebab unta itu telah berjasa melarikannya dari bahaya. Memang pernah beliau menyuruh bunuh habis anjing-anjing dalam kota Madinah, tetapi setelah anjing-anjing itu hampir habis dibunuh, beliau suruh hentikan pembunuhan anjing besar-besaran itu. Di sini dapat kita fahamkan bahawa bukanlah beliau membenci seluruh anjing, melainkan yang diperbuat beliau ketika itu ialah kerana besar kemungkinan adanya bahaya anjing gila. Sebagaimana juga pemerintah sebuah negeri mengadakan pembunuhan anjing besar-besaran jika diketahui ada penyakit-penyakit anjing gila. Kita berani mengambil kesimpulan demikian kerana mengingat sabda Rasulullah SAW ketika menyuruh menghentikan pembunuhan anjing besar-besaran itu. Beliau berkata, Bismillahirrahmanirrahim, kalau bukanlah anjing itu suatu ummah dari berbagai ummah juga, nescaya aku suruh engkau membunuh habis semuanya.
maka bunuhlah anjing hitam pekat. Dirawikan oleh Imam Ahmad dan Ashabul Sunan dan disahihkan oleh Tirmizi. Dan pada hadis yang lain pula dirawikan oleh Muslim dan Imam Ahmad, dikatakan bahawa anjing hitam pekat itu ialah syaitan. Arti syaitan menurut ahli bahasa mengandung segala yang keji, baik dari jin atau manusia atau binatang. Mungkin pada waktu itu dengan teropong nubuatnya, Rasulullah SAW memandang betapa besar bahaya anjing-anjing itu yang kalau menggigit dapat memindahkan penyakitnya dan membuat yang digigit itu jadi gila, kemasukan syaitan. Maka kalau bahaya itu tidak ada lagi, disuruhkan menghentikan pembunuhan anjing besar-besaran itu. Dan tersebutlah dalam hadis lain yang sahih juga, supaya anjing penjaga kebun, penjaga ternak boleh terus dipelihara. Tentu termasuk juga penjaga rumah yang setia, sehingga tidaklah akan keluar hadis sahih menyuruh menggosok bejana yang dijilat anjing 7 kali dengan air dan suatu kali di antaranya dengan tanah, kalau sekiranya anjing-anjing itu tidak ada lagi atau telah disapu bersih dari Madinah. Dan tidaklah akan tersebut di dalam surah Al-Ma'idah bahawa buruan yang digunggung anjing pemburu dengan mulutnya lalu diserahkan kepada tuannya boleh dimakan, sehingga tidak pula tersebut bahawa daging buruan yang bekas digunggung itu dibuang atau digosok dengan tanah sekali dan dengan air 6 kali. Lantaran itu, kalau kita melihat ada orang-orang yang membenci anjing, melempari anjing, bahkan sampai membunuhnya jika masuk perkangan, padahal anjing itu tidak bersalah, sehingga seakan-akan membenci binatang itu menjadi sebahagian ketaatan beragama juga, bukanlah ini dari ajaran Rasulullah SAW, kecuali jika sedang berjangkit penyakit anjing gila. Dalam ayat telah diterangkan bahawa seluruh yang melata, menjala dan merangkak di bumi dan seluruh yang terbang di udara, semuanya kelak akan dikumpulkan di hadapan Tuhan sebagai manusia juga. Hal ini dikuatkan lagi oleh ayat 5 dari surah Al-Takwir, surah 81. Bismillahirrahmanirrahim. Dan ingatlah tatkala binatang-binatang buas pun dikumpulkan. Tidaklah perlu kita selidiki lebih panjang betapa mereka dikumpulkan kelak itu. Sebab itu adalah soal yang akan terjadi di hari kiamat. Sedangkan alam binatang yang ada di dunia ini saja, yang sudah banyak ahli-ahli penyelidiknya, kadang-kadang spesialisasi sebangsa semut saja atau sejenis burung saja, lagi menakjubkan, apatah lagi yang ada dalam ilmu Allah di dunia dan di akhirat. Sedang orang yang pandai hanya seorang saja, iaitu Nabi Sulaiman. Maka hendaklah kita kembali kepada maksud ayat tadi, iaitu memberi ingat kepada kaum yang kafir itu bahawa bukan manusia saja yang diurus dan diatur dan diberi hak hidup oleh Allah, bahkan segala yang melata di bumi dan terbang di udara dengan kedua sayapnya pun mendapat jaminan hidup berumat-umat pula dan akan dibangkitkan pula di hari kiamat, dan semuanya adalah kitab catatannya, dan semua ada kitab catatannya pada Allah. Dan orang-orang yang telah mendustakan ayat-ayat kami itu adalah tuli dan bisu dalam berbagai kegelapan. Pangkal ayat 39. Cocok sangat caranya Allah menurunkan wahyu. Mula-mula diperingatkan bahawa sedangkan yang melata di bumi dan terbang di udara lagi berumat-umat, kononlah manusia. Tetapi apalah hendak dikata, manusia yang kafir tidak mengerti itu. Mereka telah tuli dan bisu. Ya, tuli itulah yang menyebabkan bisu. Tak ada yang masuk ke dalam telinga mereka. Tak ada kebenaran yang mereka dengar. Sebab itu lidah mereka pun tidak dapat mereka angkat buat menyatakan kebenaran. Tak ada hubungan mereka keluar. Sebab itu mereka pun hidup dalam serba kegelapan. Bukan satu kegelapan saja, melainkan zulumat, beraneka ragam kegelapan. Dalam batin mereka adalah gelap. Kegelapan batin itulah yang menyebabkan telinga jadi tuli dan lidah jadi kelu. Dia hidup, tetapi ada kontaknya dengan alam di luar dirinya.
Padahal ada orang yang tuli telinganya dari mulai lahir. Sebab itu maka kelu lidahnya dan dia pun bisu. Tetapi oleh kerana batinnya sentiasa mencari terang dan rohani hidup dalam menuntut kebenaran, tidaklah dia sampai sengsara. Sebagai Nona Helen Keller yang terkenal di Amerika itu. Inilah yang dimaksudkan pada ayat 178 dari surah Al-A'raf, surah 7 kelak, bahawa akan dilemparkan oleh Allah ke neraka orang-orang yang ada berhati tetapi tidak mempergunakan buat memahamkan, yang ada bermata tetapi tidak dapat dipergunakan buat melihat, dan ada telinga tetapi tidak dipergunakan buat mendengar. Orang-orang itu adalah laksana binatang ternak saja, bahkan lebih sesat lagi. Dan mereka itu adalah orang-orang yang lalai, sebab pelita hati mereka sendirilah yang padam. Sedang binatang sendiri pun tidaklah sampai separuh orang yang demikian. Barang siapa yang Allah kehendaki, nescaya akan dia sesatkan dia. Dan barang siapa yang dia kehendaki, akan dijadikan dia di atas jalan yang lurus. Ujung ayat 39. Allah dapat berlaku sekendaknya, iaitu menyesatkan barang siapa yang dia kehendaki. Dan kita pun telah tahu setelah membaca urutan ayat bahawa yang dikehendaki Allah akan disesatkannya. Itu ialah orang yang lebih menyukai gelap daripada terang, lebih suka biar buta dari kebenaran. Asal kebiasaan yang lama jangan dirubah-rubah, yang membiarkan telinganya tuli, tak suka mendengar hidayat. Dan kita pun maklumlah bahawa Allah pun dengan kehendaknya, dengan kudrat dan iradatnya akan menunjuki pula jalan yang lurus bagi barang siapa yang memang ada keinginan menempuh jalan itu. Berapa banyaknya sahabat-sahabat Rasulullah SAW itu yang dahulu pun jahiliah juga, kafir juga, tapi demi mereka mendengar ayat Allah, mata hati mereka terbuka, maka mereka dituntunkan oleh Allah menuju jalan yang lurus itu, dan berbahagialah mereka. Berapa pula banyaknya yang lain membuang muka, tidak peduli, maka dijadikan Allah lah mereka orang yang sesat. Bandingkanlah di antara Abu Jahal dengan Umar bin Khattab. Keduanya di zaman jahiliah sama kafirnya, sama gagahnya, sehingga Rasulullah SAW pernah berdoa kepada Allah agar Islam dikuatkan dengan orang-orang yang kedua itu. Adapun Umar, sekali mendengar ayat, terbuka hatinya lalu memeluk Islam. Maka dituntun Allah lah dia menjadi orang Islam yang besar. Tetapi Abu Jahal, sebagai riwayat telah kita salin ketika mentafsirkan ayat 33, dia pernah mengakui terus terang bahawa Muhammad itu bukan pendusta dan memang Rasul, tapi dia tidak mau menerima. Maka jalan sesatlah yang dibukakan Allah kepadanya. Maka dari membandingkan kedua pribadi itu, dapatlah kita memahami ayat ini dengan wajar, dan kita tidak lagi memakai faham Jabariyah. Semua takdir Allah itu ada mempunyai jalannya sendiri, iaitu sunnatullah. Katakanlah, cubalah kabarkan kepadaku, jika datang kepadamu azab Allah atau datang kepada kamu kiamat, apakah kepada yang selain Allah kamu akan menyeru, jika memang kamu orang-orang yang benar. Ayat 40. Ayat ini adalah pertanyaan yang sangat tepat. Cubalah terangkan kepadaku, demikian hendaklah engkau minta kepada mereka, wahai utusanku, jika datang kepada kamu suatu azab Allah, datang kepada kamu bahaya menimpa dirimu, sedang kamu siang malam selalu menyembah berhala saja, memuja sesuatu yang kamu anggap dah jadikan Allah, atau datang kepada kamu saat itu, baik saat putus nyawamu, cerai dengan badanmu, atau saat kiamat yang besar, itu yang pasti datang. Cubalah kabarkan kepadaku, pada saat kamu ditimpa bahaya atas kematian, ataupun kiamat itu, apakah berhala itu yang kamu seru tempat kamu mengadu? Cubalah katakan dengan terus terang. Kalau begitu pertanyaan, mereka tidak akan bisa menjawab. Sebab apabila bahaya sudah datang, azab sudah menimpa, maut sudah terbayang, bahkan kiamat kalau sudah tiba, tidak seorang jua pun yang memanggil berhala lagi,
Semua dengan serta-merta hanya ingat kepada Allah. Bahkan dialah yang kamu seru. Pangkal ayat 41. Dengan serta-merta pada saat yang berbahaya itu, mereka semua kembali kepada fitrahnya, kembali kepada tauhid. Mereka lemparkan, mereka lupakan sama sekali segala yang mereka jadikan perantaraan itu. Itulah terbaliknya kekufuran. Di waktu senang-senang itulah mereka mempersekutukan yang lain dengan Allah. Tetapi kalau bahaya menimpa atau kiamat datang, semua menunjukkan fikiran kepada Yang Maha Esa. Allah pun membuka rahsia kelemahan insan yang kafir itu dengan sabdanya, maka dialah yang akan melepaskan apa yang kamu mohonkan kepadanya itu, jika dia dikehendaki, dan akan lupalah kamu kepada apa yang kamu persekutukan itu. Ujung ayat 41. Ketika sudah sangat terdesak, kamu hanya ingat kepadanya dan memohonkan kepadanya supaya dilepaskan dari bencana itu, baik bencana azab atau bencana kiamat. Dan itulah yang benar. Memang tidak ada tempat memohon selain kepadanya supaya dilepaskannya dari bencana itu, baik bencana azab atau bencana kiamat. Dan itulah yang benar. Memang tidak ada tempat memohonkan pertolongan selain Dia. Dan memang hanya Dia yang Maha Kuasa melepaskan kamu daripada bahaya. Dan pasti barang siapa yang Dia kehendaki akan dilepaskannya dari bahaya itu. Tetapi siapakah yang Dia kehendaki itu? Nescaya orang yang beriman, bukan orang yang menulikan telinga, bukan orang yang lebih suka akan kegelapan. Oleh sebab azab kepada yang durhaka pasti datang dan kiamat pasti terjadi. Sembahlah Allah yang Maha Esa itu dari sekarang. Tinggalkanlah berhala. Sebab di waktu kesusahan datang, bukan saja berhala itu tidak menolong, bahkan engkau sendiri pun akan lupa kepadanya. Dan atas kehendakmu sendiri, dia akan kamu tinggalkan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.